Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin, papagayam. Intay ibasa ti Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 25 kan 26. Pabaruwak to ti pigsa dagiti nautuyan, kat busugak dagiti napakapsutan iti bisin. Iti kasta, kunaan to dagiti tattao, naimas ti turog ko, kan napigsaak abimangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan pa'y serbiyo, di kay pa'y makalinis dito'y balay. Nanang, di ka agriyaw. Dengdeng ganda kayo dagiti karuba. Apay, mabain kayo amamuan dagiti karuba, ada kayo akad balay ko kat puro kayo sadot. Awan serbiyo, papakpakan kayo lang. Nagmalmalamot ang nagdaldalusak dito'y balay, nanang. No talaga naglinis ka, aping ngarod ang nakataptapok dito lamisaan. Ha, day taman la siguro nagsel-sel po ng tinararamid mo ang nagmalmalam. Makaumat yung iwat yo. Hoy Joyce, di naktalikodan, kasarsarita ka pa'y lang, agsobli ka ditoy. Didak pa'y amo at tulungan, siyak ti kakaasi amang bibiyag ka na kayo, siyak pa'y lataglinis dito'y balay, didak lakasyan. Maturog tangaminan ba kay? Apay ay ang ada ka pa'y ladi tangaglinlinis. Masikuranak amang kita iti da ito'y nakataptapok ka kabinet. Sapay umanungot ka. Day talang iwat mo timang mangeg dito'y balay. Kat anyang arot ti kayat mo nga aramid ak. Aguli makaklatan. Papakpakan kayo lang arudan. Awan pa'y pulos asiyo kanyak. Maturog taman laangan. Saan anang andanan ng kantatangyaw, anapan ijitsindaan? Kasano, unget nga unget abigbigat. Sumana umanen. Aglutluto ak lang arudan. Ungtan nakpay laeng. Pasensya mo ni nanang mo. Awan pa'y ti aldaw asaan nga agunget ni nanang. Ape akas dyan ni nanang. Nangiwata talaga ni nanang yaw. Ngam nasingpat kan nagagat. Nauma akon iti kasdi nga ugali ni nanang, lola. Balasang akon. Ngam ungtan nakpay lang nga kasla ubing. Parta kamot at agmaneho. Aldawan, awanan ti malakwan. Apurado ka may. Kadyak pa'y nangan, mabisina kaon. Kunak tumat ngamin kan ka masapa kang agriing. Ita, agriri ka. Agsakit ak iti kasto'y nga raramidam. Kaya't mula ti makalakaw. Awam pa'y matparik na ka pa nang isakit mo kanya. Huston, nagadukat nga mumon. Agmaneho kakit din, tanay aldawan. Isukat nga dayo tirik na dagiti anak mo, takasta ka. Nakawag ka mat, Joyce. Manong Benji, damdamagan ni lola no kaanong agawid ka. Ipagamasahan ako nga agawid. Anya? Tapay? Nakabiro ka kon iti trabaho. Ay sus, mailiw kan ni lola. Amumat asikat ti paborito ng apo. Kaya't ni nanang, nagbalbaliw ka din? Ay na, saan nga uso ti panagbalbaliw kan ni nanang? Kas di nalagtaa. Unget nga unget. Ay, naitagat ti makagapo, nakapay adyak kahit agawid. Gapo iti ugali na. Anusan mi kadatatang, kas tamad din ka ni lola. Angam, anya ka diti trabahom di tamanong. Agsoldado ak, Joyce. Anya? Mangrugi ako ni agtraining. Iso adjakon makaawid. Ay, batay adagos ni Benjay, ang balin na soldado. Di nakadiam mo adelikado, tagbalin na soldado. Isumot ti kunana, lola. Saan ka nun ang makaawid? Ay, unay matlakit ni Benjay na ya. Saan ngagpampanunaw siya pukok? Asino ti saan ang makaawid? Ay, ni Benjay, agbalin ka no a soldado. Anya? Iso ti imbaga na idi imawagak, nanang. Ay, Saan ang mabalin nga soldado ni Benji? Delikado da ita. Panagkunak, saan tayon amalapdan pa iti kayat ng aramiden? ha, Anya? ay na. Saanan nga agawid ni Manong Benji?
Naungat kayo kanong amin, nanang. Ah, Kagura na ti kasta nga ugali yo. Saanan nga agawin ni Binjay, gapukan ka. tapay asyak ti pabasulam. Nakaungungot kan tumay. Saan da amarik na ti pamatig mo kadakwada. Gaputa agung ungat kalata. Anya, Marik nam itan ti epekto ti kinaungot mau. di nakpabasulan. Aha. Sikat ti ama, apay asyak ti pabasulam. Ay naparay. Bigbigat, ungot ni bakit ba? Huwag nga ron. Papahitak pa'y kada kayo. Kakadwami ngaglaklako dito palingkay. Irigat na paray. Bukawan na ka, nga uray nagaduti tao. Sikan tumot nga ba? Bugta kamot ah. Ay, jakmat nga ron ugali ti kasta pare. Ho, yan daw! Asa? Anya pala tar aramidam dita. Makitong-tong-tong kamit latta ditan. Umay naktulungan dita, oy. Itam, tinungtan na ka man ay. Ala, inak pa'y tulungan pare. Tulungan ka na mangitarimaan ka nagitiyawid tabakait. Sanan, sikat ti malas itibiyat ko. Na, apay manan amalas nga ibagbagam. Manon nga aldaw nga awan malaklakok gapukan ka. Sikat ti malas. Di kagsaw iti kasta ah. Awan pa'y sirbin. Ala, siya kunti mangyawid ka. Ay saanan! Mapankalaangan agtugaw ta isumat ti paglaingam. Anya nga'y tinararamid mo itinagmalam si ka Joyce. Aglot-loto ka pailaang kat mabisin kaming kinitatang mo. Mabiit la tulot-lutwa ko, nanang. Puro kayo amin awan serbina. Ay na, saan ka mat ngagsao iti kasta, anak ko? Ay! Di kay makibiyang dito'y nanang. Aguli kayo latan. Saan ka kadi amarigatan iti kasta nga aramidam? Kada sumangpet kay ti malam, agong-ungat ka. Da kayo ti akin basol no apaya kastuyak. Puro kayo amin sado. Kayat yo, siyak amin dagtrabaho. No agsao ka, kasla si kalaang ti mabanbanog. Dayta anak mo, di mo kadi among agmalmalam nga agdaldalos dito'y balay. Tadi na kayat nga agungot ka no sumangpet ka. Ang isumot latta. Agdalos man kan saan. Nadalos man wano saan amasang patam dayto'y balay. Addalat tamakunam. Kunak lang arudan nga gulimak kayo, nanang! Hello, Manong. Ading, siya kung timawag, tadyak na sungbatan ti awag mo itay. Kalkalpas ngamin ti training mi. Kumusta kayo dito balay? Kastoy ni nanang. Inungungtan na kami manan dito'y balay. Uray ni Lola, matitirik nana. Unay mo't ni Nana ngayon. Kaya't kunti pumanaw dito'y balay, Manong. Ni, di mo aramidan dito Joyce. Awanak dita. Sino pa yung iti kadwada dita balay nung pumanaw ka? No agsao ngamin ni nanang. Kaslawan apulos Sir Bimi. Ading, agan-anos ka. Jak maanusan ng tiugali ni nanang, Manong. Agawid tan, bakit? Nagsapapay laang, nagadupay tilako. Umay nakit ni tulungan. Day talag cellphone tar aramidam. Mawag nga rin ti karuba tayaw, kabarkada ni Joyce. Agsangsangit ka nun ni nanang ijay balay, tawan ni Joyce. Anya, Nagmalmalam nga awan ka na. Kanawan dagiti gamgamit na. Amangan ka na, no nakitarayan. anya. Namin ano at inuktok ko idisilid na. Ngam sana sumungsungbat. Idilinok atak. Awan magtandag iti gamit na. Ada ka no pa'y naibaga na iti barkada na. Sumurot ka nun iti boyfriend na. Ngam di namat naibaga no sa dino ti papananda. Dagiti awanan bain. Kasano, inaldaw ka no ngamin ngagsangsangit. Ibagbaga na iti barkada na dayta. Iso na saysayaat ka na no makitaray laang nan iti boyfriend na. Dayta kat gapo amin kan ka. Oray ni Benjay, dinan kaya ti agawid, gapumutlakan ka. Ita, ni Joyce, nakitaray, gapumanan kan ka. Oray siyak, jakon maanusan ti ugalim. Iso nga umay naksukunan ni Manong mo Martin intun bigat iti balayaw. Nakapagdesisyon akon,
Ijaya kun balay dangang naad. Paubos mo ka dilatan na pumanaw ni Nanang. Saan mo ka di amapan kasarita? Danggan na nga ta. Lakay. Pinanawan na tan dagiti kabalay ta bakit. Panawan na kadimot, lakay. Among magayam ti agsangit. Kabalam magayam ti agsaoy tinalumanay. Itala nang ngagkuday ta. Kunak man o puro unget bogkaw kas kadaan niya. Kabalam magayam ti agbalin anaanos ken nasayaat nga asawa. Apay ngaya di mo payla inaramid iday. Pakawanan da ko, mahalaga. Ay, saan la siya ti rumba nga pagkidawa miti pamakawan. Ni Nanang, nagita anak mo. Isuda ti pagkidawa miti pamakawan. Mabambanugak lang amin. Iso na ungatag. Maawatan da ko, mamot. Ala, awagam nga ron ni Benji. Siyak ti makisaritakan ko, ana. Hello? Benjay, nitatag mo dahi tao eh. Madama ti training mi tatang. Pinaginanada kami labi 8. Kasarita na kakanutinam. Ni Nanang? Wen, ala, magsarita kayo. Benji anak ko, kumusta ka ditan? Nanang, pudno ka diti mangmangag ko? Wen, Benji. Siyak na ito'y anak ko. May iliwak unayan kan ka. Agawid ka kuman. Nanang, No agawid ka, saan kami pailaang ama panaglako kinitatang mo? Agparti tayo iti manok anak ko. Iso nga agawid ka kuman, tapno agkikita tayo mat. kitaag Nanang. Kitaag nga makawid ak. Hello, Manong Benji. Joyce, sa dino tayan mo? Jack kayat nga iba ka, Manong. Agpaiso ka da si Murot kay ti boyfriend mo? Kwa. Imbagak matkan ka, nauma ako ni Ije Balay. Nauma ak iti ugali ni Nanang. Ading ko, agawid ak. Isong agawid ka kumamatan. Ha? Abay nga agawid ka? Imawag ni Nanang. Agsangsangit. Pag-awawidan nak. Milagro, ano inaramid na dayta? Putno ti ibagbagak. Kung nanang awagan ka, agawid ka matan. Saanan, Manong? Itapay apagawidan na. Apay nawagam ni Nanang. Jack kayat? Ading ko, panag ko nakit nagbalbaliwan ni Nanang. Saanin anaungat. Nakaamiris siguro. Isong agawid ka, wen? Sige nga, Rod. Manong. Oh, Joyce, anak ko. Maragsakan anak tanagawid ka. Pakawanandak ko, Mananang. Nasaya at takadwam ti boyfriend mo, anak ko. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at latamat, Barok. Yamamok kada kayo kan ni tatang Nanang. Jack na yamam mo idi. Tamok nga agungat kayo. Sa anak nga agunget ita, nanak ko. Nasaysaya at kit di amam mo ti boyfriend mo, Tapno sa inyo nga ilamang ti relasyon nyo. Nanang? Barok. Nasaysaya at sano ayabam dagiti naganak mo. Tapag tutungtungan tayon ti kasaryo. Pare, saan kayo mo't nakita kundi kumari ang naglakaw? Ada ngamin inasikaso mi pare. Aywan. Damag kumot nga danak yung agkasar. Wen, tay buridak may. Ni Joyce. Ay kat umay kayon to Ay kuwun Kanunwun gayam. Nag-awid pa'y gayam ni Binjay. Pudno ka day, pinalubusan yung agsuldadaw. Isumat nga minti kayat na paray. Sa bagay. Saan nyo amabalin alapdan noon niya ti kayat na? Ay katwan Adamutan iti husto nga edad ni Benjay. Isunti agdesisyon noon niya ti kayat na iti biyag na. Kahit, ayan nga ni kumari ita. Ay napanda. Hindi ayan ni Nanang na. Mapandan sa kano ag shopping. Ay, mayat ano kasta.
Panawon mo din, nga agpaspasyal kayo kan ni kumare. Una. Lusa na kasi nga agong ungitlatan. Dahil mo ag-relax kayo sa paminsan na, pare. Una. Pudno, tikunam. Itao ako rang ititurog kan ina na, sigurado ang maapektaran ti ugali na. Ngarod, ikan tayo kuma, ti bagi tayo iti oras nga ginana, tapno na salun at tayo latta. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.